Halo guys, dapat servisan lagi hair dryer ya. Mari kita bongkar aja dengan kecepatan kilat. Kata konsumen ini anginnya nggak kencang ya, nggak terlalu panas juga. Setelah dicek ternyata ada dioda di saklar yang putus ya. Setelah diganti dan disolder ulang, kita pasang kembali ya guys. Ya, bagi teman-teman yang suka video ini boleh di like dan di follow ya. Setelah dicoba dan angin pun kencang lagi ya, seperti angin topan. Terima kasih.